fysikinstituuti võimekus teha kvaliteetset e-õppematerjali on viimasel ajal väga olulisel määral kasvanud seoses sellega, et me saime enda käsutusse uue moodsa füüsikahoone, Ostwaldi tänav 1. Ja selles uues füüsikumis on meie käsutuses lisaks moodsatele kabinettidele, tipptasemel teaduslaboritele ka moodsad auditooriumid. Ja praegu näiteks seisan ma teie ees füüsikumi kõige suuremas kaldauditooriumis, auditooriumis A106, mis mahutab 200 kohta. Ja selles auditooriumis me saame pidada loenguid, me saame korraldada rahvusvahelisi konverentse, aga me saame ka kõike seda, mis me siin selles loenguruumis teeme, saame ka kas siis salvestada või siis edastada UTTV-sse või siis videokonverentsi vahendusel mõnda teise maailma punkti, kus tuntakse huvi meie siin toimuva ürituse vastu. Ja kui te nüüd vaatate minu selja taha, siis mul siin üleval on 2 suurt ekraani, kuhu ma põhimõtteliselt saan saata 14 erinevat pilti. Ja need juhtimisotsused, mida täpselt ja millisele ekraanile saata, saan ma teha siin Wi-Fi võrgus oleva tahvelarvuti vahendusel. Näiteks praegu kuvan teile minu vasakul käel olevat dokumendikaamera pilti ja panen selle dokumendi kaamera alla. Nüüd selle samase tahvel arvuti, mida ma auditooriumi juhtimiseks kasutan. Ja praegu natuke valgust siin liiga palju. Teeme tsipa pimedamaks, et ei oleks lambi peegeldust siit peegelpinnalt. Ja siit me saame öelda, mida me tahame vasakule ekraanile saata, mida me tahame paremale ekraanile saata. Näiteks, kui tahame vasakule ekraanile laptopi pilti, siis vajutame siia nupule ja laptopi pilt tuleb. Ja näete, siin pool, paremal pool on mul digitahvel. Selline digitahvel, mille peale ma saan pliiatsiga kirjutada sellises olekus, et ma ise vaatan näoga auditooriumi poole, mis on isenesest väga, väga tähtis, et oleks samal ajal võimalik auditooriumiga suhelda. Ja kui ma nüüd näitan seda tahvlipilti ka teile, siis siia tahvli peale saab kirjutada nagu ikka kõike seda, mida tahvli peale kirjutada parasjagu tahetakse. Näiteks praegu ma tahan teile öelda, et tere tulemast füüsikumi. Ja lisaks nendele sisenditele me saame sülearvutist pilti saata, me saame statsionaarsest arvutist pilti saata ja meie käsutuses on ka 3 robotkaamerat, mida on võimalik juhtida siit selle sama auditooriumi alt. Muidugi praegu seda klippi salvestades mul siin auditooriumi all kedagi teist ei ole. Kogu selle klippi salvestamise juhtimine käib siit selle tahvli abil. Nii et mina olen pidanud need 3 kaamerat, mis minu käsutuses siin praegu on, lihtsalt eelnevalt seadistama nende kohtade peale, kus ma tahan neid kaameraid kasutada. Aga tõsisema ürituse puhul on võimalik saata siia alla telgiruumi haridustehnoloog või kaameramees ja siis on juba võimalik natukene tõsisem videoproduktsioon teha. Aga siin kohal näitan teile ka, mida see kaameramees seal all näeks. Nii et kui ma siit praegu võtan Atem telestuudio multivaate ette, siis näete, et neid erinevaid pilte, mida juba praegu siit auditooriumist tuleb, on õige palju. Ja kõiki neid on võimalik sujuvalt nüüd selle telestuudio juht puldi vahendusel
väljundisse saata, ehk siis salvestusse. Kusjuures on igasugused lisavidinad, näiteks üleminekud ühelt seisult teise ja mitu pilti koos erinevatel kujudel, et need võimalused on kõik olemas. Ja praegu seda videoklippi ma teen tegelikult niimoodi, et mul seal all tõlgiruumis ei ole mitte kedagi teist. Nii et põhimõtteliselt on võimalik e-õppe jaoks videomaterjali toota ka niimoodi, et te ise olete nii loengupidaja, ise olete helioperaator, ise olete kaameraoperaator ja salvestaja. Ainult, et mida te siis kasutada ei saa sellises olukorras, te ei saa nendel robotkaameratel loengupidamise ajal erinevaid suumimisi ja keeramisi teha, et need peate te enne valmis tegema. Aga tõsisema ürituse puhul, kui on käsutada ka kaameramees allruumis, siis on võimalik täisfunktsionaalsuses seda saali kasutada ja teha siis ka tiptasemel videoülekandeid, kas siis UTTV-sse või siis ka videokonverentsinduse vahendusel, näiteks niimoodi. Nii et loodame, et meie füüsikud saavad järjest rohkem tundma kõiki neid võimalusi, mida uus füüsiku pakub ja mitte ainult tundma, vaid ka kasutama. Nii et meil on suur lootus, et meie e-õppe materjal, mida me järgnevate aastate jooksul siit majast välja laseme, et see saab olema oluliselt suuremas mahus, kui see on olnud seni.